Bon, den volksnaam tambe nan ta bisa Wakao, dus pero mi a komprende Wakawa ta e nomber origineel di akinan eigenlijk. Eigenlijk ta un kos un tiki straño pasobra akinan ta Wakawa, pero despues un par di aña nan a deskubrí ku e landhuis origineel Wakawa ainda su fundeshinan ta ei ergens den Lelienberg eigenlijk. Ma lanta aña ke nan kaba ku marina ta tabata hasi uso di e tereno pa tira, dus solamente ultimo aña el a bira mas intensief kompará ku antes. Dus awor ki kasi ta tur siman tin oefening akinan. Dus bon tin diferente baan pa diferente arma, dus bon a kustumá kaba, dus ora nan ta tira mi sa presis unda nan ta tira, kiko nan ta tira etcetera. E ta malanda mucha chikito aña plantage akinan. Bon, e tereno ta un tiki mas grandi ku 2000 hectare. Bon, mi tawela a kuminsá ku plantamentu, enton foral kriamentu di kabritu. Esei tabata su tarea mas tantu, kria hopi. Hopi kabritu ta tin riba lugá aki. Ta tin kabritu, ta tin baka, karné. E tabata planta tambe den tempu di awaseru. Bon, planta hopi patia, melon, etsetera. Bon, nan kabritu ta wòrdu usá pa karni mas tantu. Te awor aki ainda kabritu ta wòrdu bendé hopi pa karni. Sí, so e kobou ei tabata un karniseria di mi tawela antes. Einan e tabata bende karni tur djalumingu. Dus awor ki hopi hende ta kria kabritu mas dos dor ku kabritu ta wòrdu hopi òrtá no. Dus pero un kos si nos tawela a bisa nos semper, anto ya hopi hende mas a bisa nos playanan bo tin wak tur dia pasobra bo no sa kiko ta bin. Dus ya tin kos straño ta bin pero tin konan ku tambe ku ta por ta rar tambe no. Tin un bia maya un bòter ku un karta den, rekorda? Sí, anto ku un bankbiljet. Ora resa karta, ma dale bo otro ki ora resa karta ta un tata ku un yu nan a sali think somewhere den Europa ku un zeilboot. Anto nan skibi e karta i hinka den e bote benta na awa pa wak unda ta spoel an. Anto e bankbiljet tabata pa bo paga e kon ta bisa e post no. Pero mi kere kuenta tabata ni 30 cent. Mi maya un bia un sensor ku antena. Pero si tabata den un organisashon mi ta kere mene Carmabi na Miami, nan bende den laman pa hasi onderzoek, anto drif bin teki nan. Pero el a bin ku su, kon ta bisa, email pa bo mail nan bisa nan ku bañ'é. Dus tur e kon ai. Dus ultimo maña un surfplank tambe esei, pero el a bin for Puerto Rico, mester a drif bin aki nan. So el ta tin un sticker di un club na Puerto Rico no. Hallo there! Den royo rombo. Ronald konta un poco. Sí. Kosta nechi? Wow. Mayoria mayoria bia djalumingu anto dus mayoria bia djalumingu tur hende ta huntu akinan dus of nan sinta bebe un serbes ku un barbecue of algu special un par di aña kami si ku nos ta hasi esi. Leo boso ta kuantu ruman kuater ruman? Sinku ruman Sinku ruman homber si. ku nan partner of kasá algun ta bini tin bia bo ta bin ku un konosí tambe. Manera antes mi ta tin nos amigu Jemmy na aki, ku ta kasi tur djadumingu nos ta bai kanti laman, ta gezellig. Tur kos ku bo por pensa di hasi den laga mi yama e mondi ku kanti laman. Nos ta bati ora djabièrnè subi djadumingu anochi, pasobra bo no tin gana di bai pariba bèk, aki ta paradeis. Bo ta sinti bo veilig i liber i rondoná di bo mes bestianan. No, ta hopi dushi ki den hombo. I si, mane, mane Leo ta bisa, semper ta e tin su, ta kon e lugar ta yama? Het komt goed. Het komt goed, het komt goed. E ta yama su huisje, het komt goed. Altijd kwam het goed. Si, si. Mi ta bai einan ainda, plus mi ta bai ku mi camper. Mi tin un camper, mi ta, p'esei ami ta gusta e naturalesa, dus. Si, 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 Leo ta bai weekend thuis, ami ta bai den tent, no. Si, si, tambe kampeer tur kaminda un tiki. No, pero e ta pa un hende ku ta gusta naturalesa, bo ta disfrutá. Mi ta kere te asta un hende ku no ta gusta naturalesa, ora e haña e trankilidat, e ta sinti ku e ta thuis. Aki nada no ta problema. Nada. Tur kos sea tin un solushon òf e ta bai gewoon. Tur kos tin solushon. Tur kos tin solushon òf e ta bai gewoon. Tur hende a tarde ora nan sali e porta e bai kas a bai kontentu ku otro.